Azul fell-awen. Sslam ɛlikum. Mselxir fell-awen. Azul en particulier. Bonsoir, salam, azul à l'ensemble des retraités, quel que soit leur secteur. Le secteur de la CNR en particulier. Donc, juste un petit mot au sujet de la revalorisation neɣ tethmin n lminaḥ neɣ tethmin sanawi منذ mai 25 إلى يومنا هذا. C'est-à-dire, ayen yettayalen les retraités, widak yeffɣen deg la retraite, ar ass-a ur ẓran ara acu i yellan. Ussan-a teffeɣ-d lhedra, ɛla kulli ḥal, qqaren-ak wihin, tihin, kul yiwen amek i d-ihedder. Nekkni, en tant que retraité, en tant que jeune retraité, tamezwarut n tmezwura, ad d-iniɣ i widak i iheddren, i sbelbilen, iheddren kan akka, atan ad yili, atan ad yili ccher-i, ad yili ccher-nni, ɛeddan, ɛeddan, ɛeddan cchuṛ acḥal aya. Donc, widak-nni, les youtubeurs-nni yebɣan ad d-awin les moyens amek ara xedmen. Ah, donc, ad wen-d-iniɣ, ad ken-ihdu Rebbi, ɣas ǧǧet les retraités tranquilles. Tayi d tamezwarut. Tis snat, jbed ayen yeɛnan le pouvoir neɣ adabu, sxluḍat على المستوى الوطني, ayen yeɛnan خاصة وزارة العمل والتشغيل, neɣ amek i s-qqaren, neɣ ministère du Travail, la Sécurité sociale, et cetera. Ayen yeɛnan la CNR, la Caisse Nationale des Retraites. Iwacu yeɛni teǧǧem akk lɛibad heddren, heddren, kul yiwen amek i ihedder, ɛla kulli ḥal, kul yiwen amek i ihedder, ar tura, la ḥedd même pas awal yezdiyen ɣur-wen, à la CNR, au responsable de la CNR, mon message au responsable de la CNR. Neɣ le ministère en particulier, puisque c'est la mère kullec. C'est le ministère i yettbirren wannect-agi. Donc, acuɣer yeɛni i teqqimem akka, terrim imeɣban, les retraités msakit d imeɣban, d imeɣban n la société, en général. Teɛlmem belli yiwen ittuci 4 duru neɣ 5 duru, ad neqqar mois de mai, mois d'avril, mois de juin, l'année prochaine, tismin. Ad wen-d-iniɣ neɛya, wallah neɛya. Il faut être clair, messieurs les responsables. Ffɣem-d akka, hedrem direct. Il faut être sincère et régulier. Iwacu yeɛni teffrem? Iwacu teffrem yeɛni annect-a akkit? Donc, juste un message kan i imeddukal-nneɣ les retraités. Ad wen-iniɣ, ssarameɣ-asen teɣzi n leɛmer, ssarameɣ-awen ad tɛicem akk kenwi d uxxam-nwen akken ilaq lḥal. I widak ixeddmen les youtubeurs i d-iqqaren win tin tin, akkit neɛya zi-wen, bezzaf, bezzaf lehdur. Ass-a kan message n daglaw, les retraités, les retraités-nneɣ akkit, en général. Ad wen-d-iniɣ ad ken-iḥrez Rebbi. Ssarameɣ-awen teɣzi n leɛmer. Ssarameɣ-awen ad tilim bien, waḥed d uxxam-nwen, waḥed d wacul-nwen. Uma ayen yeɛnan, ayen i d-ifka Rebbi sebḥanu, mačči leḥkem ara t-id-ifkan, d agla-nneɣ. D agla n les retraités. Lakin nessaram teɣzi n leɛmer, bonne santé à l'ensemble. أتمنى الصحة الجيدة للجميع المتقاعدين. Akka, inna, akka, d awal, d aneggaru-inu, azul fell-awen.